Con esto vas a aliviar la tos con flema. Cortar un cuarto de cebolla morada en pequeños cuadritos. Agregar en un envase de vidrio con tapa. ¿Y si no tengo cebolla morada? ¡Compras! ¡Compras una! Agregar 2 dientes de ajo en pequeños cuadritos. Cubrir el envase con miel pura de abeja. La miel es muy cara, no tengo para comprarla. Amigo, si no hay leal, ¡no hay lopa! Mezcla. Dejar macerar por 5 días continuos. Toma una cucharadita 2 veces al día. Vivir sin tos Sin flema. es una monada.